Sadung toluari di jujung si Festus tohonan nai nakok maibana sian huta Kaisaria tu Jerusalem. Gabe Roma tu jolona akasitua ni malim do aka panungganei ni Yahudi mangaluhon si Paulus di pahurajai maibana. Mangido asini roha asa disuruh si Paulus di Jerusalem. Asa baheno nasida pangonggopon mamusa ibana itongan dalan. Alai ni si Festus mamangalusi naung ni ramota do si Paulus di Kaisaria aliang roau tibun na mamulak tu sinina atong rap tuat ma akan sangat muna jala dialuhon mabawai angwadong diula na jahat. Asa dong mian dinasida ualu ro di 10 bongin tuat maibana tu Kaisaria dogi maksogot nai diudu di mahabangsa pagumani didokon matogi honoton si Paulus tu jorona. Asa dong ro di haliang aka Yahudi naung tuat sian Jerusalem maibana di pagkata-kataon magoyang pangaluan akan adoktok naso tagajojokon nasida ay ditariason si Paulus ma dang na magdosa manang dopak patik di Yahudi nang dopak bagas joroy nang dopak raja kesak pe alai lau mabuat rohani halak Yahudi ini na si Festus mamangalusi si Paulus naulo doau nakok tu Jerusalem asa humi ho disita ingat tuaka odeng jadi dok si Paulus ma na jongjong dau di jolo ni paguman ni kaja kesak di sido au pat uhumon danga dong hajatan ula dopak Yahudi takasitu tudo di boto hoi memain pe ia adong ko ula hona jahat natama mabain au magutang hosa dang majua au mate ale angko sotutu na tino hason nasida tu au dang tapasigat manang isi au tu nasida raja kesarido pangodiakko. Jadi maktutuk masih Festus do akka dongan na paguhum gebedina mamangarusi raja kesak do di gua ho pangodianmu tu kesak maho bohat alai dung salpu de baari Roma raja Agripa do berdi ke tu Kaisaria makok mak si Festus jadi dina mangulun nasida di sidi baari ipajo si Festus ma tu aka rajai akan nataringot tu si Paulus ni nama adong do dison sada harak tak hurung ditinggahon si Felix uju di Jerusalem mau menghadap do aka situani malim ro di situani halak Yahudi itu jolokku mangido naik kona uhum ibana. Jadi ni kuma mangalusi nasida dang ada tidi halak rom pasaton sada halak ya sojolo pinatupol natak tugas dohot aka pangalu asa haalu satsa pangaluani jadi dumpungu nasida dison dang hupa alap-alap be masogot nai mahudu di pagumani hudokon matogi honoton bawai he maka na mangaluhoni dang adong nanggosada salana takajojokon nasida songona ni agam ni rohaku ali adong do aka paksalisia nasida tengok tupak debaton na di nasida do tengok tusada halak Jesus naung mate gabe mangulu ni nasi Paulus ala di nata sosakiau siala pakatani sukon maibana manang na olo lau tu Jerusalem asa disi bana diuhumi tengok tusi ala dipanggil si Paulus do na yang ramotan ibana asa tu paruhuman ni na magmuliai jadi hudokon ma ramotan ibana pai marusu tu raja Kesar ala ini nasi Agripa mamatok si Festus naing ma di rohaku begioku padok ni bawai jadi di dokma atau masogot ma begionmu tungi masogot nai Roma Agripa dot bernike makasangapon kurang jadi bongot ma tu bagasan bilut pagukuman rap dohot aka kapiten ro di aka namora ni hutai dungi didokon si Festus ma togi honoton si Paulus gabe didok si Festus ma ade raja Agripa dohot hamu saluhut dongan na ro rap dohot hami ida hamu harakon alani bana duri patopot-topot saluhut halak Yahudi au tu Jerusalem nang dison ala di pajau-jauan na patut be manguri bana
ali takas do huboto na swadong diula na tamama bain ibana magutang hosa alai ala ligua gibana na magmuliai pangudian na huuhumi nama suruon ibana tusi na danga dong manang aha na takas sukatondoku tutuani tai tu ibana ala ni idu bain na utogio ibana tu jolomuna alai jumolo do tahe tuho kajagipa asadong si sukatonoku dung tinakasan haduk do diuhaku sukoku halak na taghurung so pinabuah hasalaan na